Tar baade hoódde, ya buzá zar né só sai. Allah, Allahu Akbar, Subhanallah. Cúruttú manúic accíla de ítara hoçé gila. Yar mazé edduggún manúic sai, 4-5 minit fán hotá buzá no za. Jazakallah khair, sibot mazé ói zagói, insán de hoto dóilla táke. Eé? Ibá uddúa haçi di félai. Añí ar uggúa giya diyóre aiyí. Thaim lamba óiye, maincé thaniyóre fúinto no saibó. Assalamu alaikum.